Man, wetin wey just dey go on for this country, e just dey tire me o. I no just understand. Guy, from one problem to the other. We first experience fuel scarcity. Experience lack. Okay, e be like say na money scarcity. Na money scarcity. Money scarcity. Everything just tire me. You no even talk of the fuel scarcity sef. I no even know how people come even still dey drive their motor up and down. Abi e get where dem dey see fuel? My brother, that question. The annoying part now na, you get money, no fit collect your money. Omo, that one na im be annoying thing inside, my brother. Very, very painful. How we go take survive for this country sef? Can you imagine? I go eat, no transfer. I wan do am, no way, no network. I carry my first son give woman, say, "Madam, abeg, help me, no worry, make I eat, no worry." I carry my first son as a what? As a collateral for Nigeria, just for food. He say, "Daddy, dey go." I say, "Yes, I dey go. No worry, dey there, no worry." As a collateral. Omo, my brother, this country affect you well o. I say, Na see the use that one so. I tell you, my first son. That he say, "Daddy," I say, Oh, guy, you dey think which one you come stay do another collateral take chop? No worry, I go born again. No worry, I go born. You go born. You be man o, you be man. Ah. I carry my first son as a, oh God, because wetin, eba. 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 Just to wrap. Garri. Annoying part na those people wey dey enter public transportation. Okay. If you no get cash, you no go fit enter. No way to way. If you wan even do transfer, dem no go gree. No way to way. Nothing, nothing. I say I don trek, trek, trek. See slippers wey I buy. See how e don chop. See, I dey tell you, e don chop. You don really suffer. And na new slippers o. Very new. I buy am last week o. See my shoe. Trek wey I trek. See shoe. Papa dash, mama dash. See suit. This your shoe don dey cry for retirement. Wetin? E thing don tire. The shoe dey regret. See, I mean, the shoe don. Oh. My brother, dem for no born you come this country o. Nigeria is feeling pompous. Our government is feeling pompous. Bobs! See INEC o. Yeah. See INEC o. Photo.